Movimentu Cincu Steddus, pùblicu mannu in Carbònia. Tzocada de manus e scena oberta e arricida bona in su anfiteatru de Carbònia, cun duamilla e cincuxentus personis presentis. Po Alessandru Di Battista, unu de is principalis rapresentantis de su Movimentu Cincu Steddus a livellu natzionali, acumpangiau ariseru in sa bisita sua in su Sulcis de is parlamentaris Corda e Vallascas e de su sìndigu de Assèmini Mariu Puddu. Un'arricida chi nemus s'abetat, in sa matessi arena innui tres annus a oi aiat fueddau Beppe Grillo in s'ora de is eletzionis polìticas po presentai in manera ufitziali a su Sulcis su movimentu. S'allega prus forti de ariseru est stètia sa de presentai sa lista e su candidau a sìndigu, sa dirigidora ASL Paola Massidda, chi s'est posta in carrera po is eletzionis comunalis imbenientis. Unu nòmini, su de sa candidada, chi de diora fait chistionai po essi pagu connotu de sa crònaca polìtica locali, difatis in medas abetant sa dì de ariseru po dda intendi fueddai e po nci podi aici avalorai ideas e progetus po sa tzitadi. Crònaca de Biddamassàrgia. Notesta in Biddamassàrgia is carabineris de Igrèsias ant arrestau po abusu e furriada a ufitziali pùbricu a Mirko Secci, bintises annus, desempreau cun pretzedentis de su logu. Is militaris funt acudius po apaxiai unu certu intre Secci e àterus personis, in segus a s'afracada de Secci etotu a sa sposa, una picioca de bintun'annus, issa puru de Biddamassàrgia. Candu at biu a is militaris Secci trastocau at cumentzau a ddus fueddai mali e a ddus arropai, però dd'ant firmau in sighida e arrestau, nci dd'ant acumpangiau a domu sua innui tenit s'òbrigu de abarrai in s'interis chi ddi faint su protzessu a lestru chi fiat in programma po custu mengianu. Emergency Sardìnnia. Emergency at a essi in Sardìnnia po circai personali infirmeri nou De su catòdixi a su sexi de abrili, difatis, at a pigai parti a su de dexaseti cungressu natzionalis AICO, Assòtziu Italianu Infirmeris de Càmara Operatòria. Un'ocasioni po fai connosci su caminu de pràtica fitiana in su deretu a essi sanaus gràtzias a is fainas natzionalis e internatzionalis. In prus, cenàbura cuindixi de custu mesi, unu grupu at a scioberai su personali infirmeri nou de impreai in is progetus sanitàrius. A is collòchius ant a ammiti is candidaus chi ant imbiau su curriculum issoru po is logus a disponimentu inditaus in su situ internet de s'assòtziu. Ddoe at ai manera po is chi no ant essi assentaus de cunsinnai su curriculum a manu e de pedì informus asuba 'e sa sceda. Is atòbius ddus ant a fai a intru de su Palàtziu po is Cungressus de Casteddu. Tempus in s'ìsula. In custa dì passada pariat de essi giai in su mese 'e maju, perou si narant chi is temperaduras artas nd'ant a abasciai a coitu po abarrai is de su beranu che a is àterus. Is diis imbenientis ant a essi stàbilis in Sardìnnia, gràtzias a sa pressioni arta in atu in su Mediterràneu tzentru-orientali e in s'Itàlia intrea. Su chi nd'at a bessì est tempus bonu in totu s'ìsula, mancai cun unu celu no sèmpere craru, perou cun clima bonu. Su tempus s'aiat a podi però sconciai conca a su seti otu de su mese abrili. Pisca a s'arritzoni. Sa temporada po piscai s'arritzoni nci dd'ant lòmpia innantis finas a su trinta de abrili, dd'at detzìdiu cun unu decretu s'assessora regionali a s'agricoltura. Su possessu, trasportu e bèndida de arritzoni, permìtiu finas a su doxi de su mese abrili, s'est mòviu a innantis e est permìtiu finas a su dus de su mese maju, francu sa data de bincimentu de dònnia produtu friscu. Po su piscadori professionali e acabussadori, milla e cincuxentus est su tanti de arritzonis chi podit piscai chi est a solu, tremilla chi tenit unu manorba. Po su piscadori sportivu o de recreu su numeru massimu est de cincuanta e podit piscai de s'obrescidroxu finas a is tres de a mericeddu. Sa mannaria de s'arritzoni est de cincuanta millimetrus sena tenni in contu is ispinas. Po is piscadoris professionistas est òbligu a cumpilai su giorronali de pisca innui scriri cantu e ita si piscat.